afternoon, everyone. Yɛs, mi we de tɔk to una na mi only Mohammed Max Kanu, the worker of House of Happiness Sierra Leone. As tide wi tɔpik on the blackboard, wi de tray fɔ introdyus abawt Self Awakening Mission International. So dis Self Awakening Mission International, dɛn rɛjista am as wetin? As non-profit organization. This Self Awakening Mission International was found by Mr. San Jamil Amelk, and it is a registered non-profit organization. Ɛn dɛn dɛn rɛjista am usay? Na USA, we na United States of America. Na mishɔn we de wetin? Fɔ provayd fud for the body and mind and the soul, wetin? Global. Our organization provided basic essential education and materials to empower people to get out from wetin? Poverty. Dis ɔganayzeshɔn de tray fɔ tɛl wi se dɛn de abawt fɔ ɛp pipul dɛn wit basic needs, educations. Dɛn at the same time fɔ wetin? Fɔ di pɔvati pipul dɛn, fɔ mek wetin? Fɔ mek dɛn ebul prolong, fɔ mek dɛn ebul kɔmɔt out of poverty, dɛn financially independent. Our corporation headquarters are in Delhi. So usay dɛn yon ɛdkwata de? Dɛn de Delhi, na India, with a third being officially, dɛn third ɔfis de Nepal, and dɛn kɔndɔkt hundreds of services projects. Dis ɔganayzeshɔn we na Self Awakening Mission International, dɛn de wetin? Fɔ ɛp di nid pipul dɛn. Dɛn de go tru awtsay. Dɛn wan go Africa, at the same time dɛn wan go insay India, at the same time dɛn wan go Sri Lanka, ɛn dɛn dɛn wan ɔlrɛdi go du ɛp bak insay United States. Dɛn du dɛn mishɔnari wok. Di tɛm we dɛn stat fɔ dis mishɔnari wok, we dɛn stat dis prosɛs, dɛn rɛkɔgnayz se wetin? A lack of mental education. Dɛn gɛt a lack of pipul dɛn wetin? We lak ɔf wetin? Ɛdyukeshɔn. Dɛn dɛn bigin di prosɛs ɔf wetin? The best vision fɔ wetin? Of oneself and mainstream to educational system do not address core value of internal. Dɛn wetin dɛn stat fɔ wetin? Se mek wi kam ɔp wit wetin? Wit ɛdyukeshɔnal sistɛm. Dɛn personally development in 2023. Dɛn as dɛn stat dis projɛkt, dɛn ɛstablish, dɛn pipul dɛn stat fala dɛn insay dis 2023. Mr. Sanjini Amir beginning a life charity program. I stat fɔ tich program and then at the same time i tren a hundred of ticha dɛn. I stat fɔ tich mɔ dan 100 ticha dɛn fɔ wetin? Fɔ mek dɛn ebul chenj di layf ɔf tawzin ɔf pipul dɛn in all age, either i yɔŋ ɔ i ol. Bɔt wans i dɔn tich a ticha dɛn, fɔ mek dɛn tich a tawzin ɔf pipul dɛn in the whole world, in the privilege. And beginning of that, the teacher and have their opportunity to teach people globally. Dɛn so di ticha dɛn na wetin dɛn bigin du? Dɛn bigin go viral na di wɔl. Dɛn stat fɔ tich internationally and even locally, bikɔs as mi de tɔk to una de Salon, bɔt stil a dɔn bi part and parcel of dis Self Awakening Mission International. So wi ɔlrɛdi naw wi bak de tray fɔ tich ɛn wi de tray fɔ introdyus abawt dis wetin. Dɛn at the same time, dɛn dɛn kam on board se dɛn fɔ du a practical along with a positive affirmation. Dɛn dɛn kam bak abawt fɔ kam du a practical abawt dis affirmation and the meditation. And the meditation. And dɛn stat di meditation have brought successful results to countless people, including in the students. Frɔm we dɛn stat dis meditation, dɛn wan stat naw fɔ si divɛlɔpmɛnt towards that. And at the same time, di parɛnt dɛn, including the students and the parents and the professional and the elder ones and many more. So thank you once more as wi dɔn ɛksplen abawt dis Self Awakening Missions, ɛn dɛn wi dɔn tray fɔ introdyus dis Self Awakening to una, di pipul dɛn, and then at the same time to una, di studɛnt dɛn. So dis na di introdɔkshɔn of Self Awakening Mission. So once more, we say thank you to Mr. Neil and the entire Self Awakening Mission, ɛn wi want fɔ se big thanks to Mr. Sidiki Kamara, we na di CEO and the founder of House of Happiness. Thank you once more.